Beneficiário reclamante sira iha suku Komoro, husukak atu investiga ministério implementador no companhia sira, nebe distribui sasan cesta básica. Reclamante sira ba programa cesta básica iha suku Komoro, hato sira nilamentação ne, tamba sira lasimu sasan cesta básica iha fase da huluk, no fase da ruak nian, mas que sira pertence ba suku Komoro. Reclamante sira husi aldeia Golgota suku Komor questiona katak programa cesta básica ne batimoroan hotu tamba ne governo labele halo diskriminasau. Awak kara to kono ba reklamasa amini antina kotuk i ho agora down ame reklamasa na fating i amakar sirni servisu justu ba populasa hotut. Es liliu ba amini aldeia Golgota. Agora tina antan agora Hala afal ses segundo sesta basic mas to agora sidau ke te hein reklamasan no fating e au kar kolieta e ba maluk sirna be mak balu sefi familia bar ge sirnia ema sirna be hamut balu nain walu nain sia ida de masimu ida ne sirnia razam saja tir bat ne be ke governo permete ne ba povo e laos ba ami de te balu bot balu mas ia direito para timu bat ne be ami mas direito para timu bat ne Ami hakarak nene justu label hareba sistema familia. Balu fina tama deklarasi ngurse ko simu kedas. Ami hatama kuasi tina ngidana sir permete dian sumana sumanoin sumanoin to agora. I ami naran naran iha sistema dian laiha. Naran sistema babota iha mai simu sasan laiha. Idene ma kami husu bakak tung hare de diak buatet tamsira menara laiha. Naran botami iha. Naran simu sasan laiha. Ne ami husus dia ba suku sira ho sefi aldea sira hari di dia buat ne. Ne ami buat dia gubernur fone ba hotu tu direito hotu tu nian laos ba ida det lah ya. Laos ba sistema familia lah. Jadi ma mekar khusus. Chefe suku Komoro Eurico da Costa de Jesus Ateten, sesta básica ba fase da huluk nian la iha ona, mai be ba fase da ruak nian, nia se esforço atu reclamante siramos belesimo. Ato te tirit kata recuperação económica nevema ka governo halo, portanto iha tina rua ka tolu liubani, portanto ne itare de kata kne ba populasaun sira nevema ka hela iha sukularan ho karta eleitoral nevema ka fofo. Agora, populasaun sira ne continua na fatin hela ho sira ne karta eleitoral fofo e sira ne fisa iha komoro. Portanto sira nevema ka lahetan tamba programa ida be sexta base que era uno co reclamação ne 2019-2021 ne anulado na. Ne agora na segunda fase era ne geral va hototo. Então sira ne bem que a fo ta tapi a fo ne bem me didi ta tapi didi. Então suku didek tem que atende ne. Ne se uno portanto sira registe a suku ne se simo recuperação económica ou sendo $200 na boa terne. Mas be tamba agora não governo fo sai de que suku didek tem que atende ne tamba agora horas tem dado suku hototo, portanto nini ema tem que reta cesta básica. Agora, e ainda não acontece, ainda não, e portanto, segunda fase da né, distribuição, primeiro ia Baia Leste, fomento 1, desculpa, Baia Leste, fomento 3, fomento 2, fomento 1, meto ia Moris Fum, agora remata, estamos a Baia Golgota, se não é problemas, né, nessa, estamos a ema não vemos o cartão eleitoral for, continua na fase de reclama, catacato cima, né, la bele. A reclamação anterior né, né anularam né, de que né, governo la considera una tamba o orçamento selo. Governo troca governo o orçamento selo. Tamba ira nema agora né geral ba hototo. Agora é mas ira ne vemo como era unia maclasimo, maxir hal reclamação automaticamente tamba ba adicional. Sira ne portanto cedo catarre sira tem que simo né suco como era unia. Reclamação ba ira considera ne macanara la ia ela cleur. Ou sira se tamba reclamação ne vemo hala hawa sina sira reta. Agora, categoria selo que sira neon ne bem maka tama, portanto, e a sen suspendido maka. Liu 2015 maka foi em Mures, nela tama. Antes de 2015 tama, tama census 2022 sira clau. Quando lá ona ka census fo fila fali, governo tem ka tuma suku. E a lorong hito fulan dezembro tinang ring rua runulura singida Parlamento Nasional aprova proposta o gering rua runulura sin rua romontante tokon hat nulu ba Secretaria Estado Cooperativa no iha lorong sanulu fulan dezembro tinang ring rua runulura singida aprova tang orçamento adicional tokon hat nulu ba Ministério Turismo Comércio no Indústria ho di implementa Programa Nasional Cesta Básica. Iha
programa cesta básica fase da huluk nebe implementa ia tinang ringrua ruanulu resingida beneficiário sira ia território Timor Larantomak hamutuk milhão ida resin husi aldeia ringrua resing suku atus hat 50 resin rua no empresa nasional nebe envolve hamutuk atus rua resin. Lucrecia Bakun, Lamberto da Silva, GMN.